Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Dab Neeg Hmoob Zoo Channel kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es kuv Dab Neeg Hmoob Zoo Channel kuj los npaj tau ib zaj me dab neeg muaj lub npe hu hais tias Ntxoov Kuab ntu ib los yog phaj ib, yog ib zaj uas zoo mloog kawg nkaus li tsoom mloog tsoom saib txhua tus. Es txuas ntxiv ntawm no thov nej sawv daws pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv, es cia kuv Dab Neeg Hmoob Zoo Channel muab pib xws li tom ntej no. Ces txawm muaj ib lub zos hu hais tias zos Roob Ntoo no. Tos lub zos ntawm no ho hu hais tias zos Roob Ntoo no los yog ib lub zos ntoo txwj ntoo laus loj loj tas zog muaj li plaub tsib puag ntawd. Yus nyob rau sab tom no ib tug nyob rau sab tod, hu yus yus twb tsis tshua hnov zoo lawm. Ces txawm nyob rau hauv lub zos Roob Ntoo no muaj ib tug me nyuam tub hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 los yog 16 lub xyoo ntawd, tab tom nto me nyuam tub hluas ntawd. Ces tus tub hluas ntawd yeej tsis lawm leej twg li ntag, yog kiag Ntxoov Kuab xwb. Ces Ntxoov Kuab txiv ces lub npe hu hais tias yawg Vam Tooj no, ho Ntxoov Kuab niam ces lub npe hu hais tias Paj Yeeb Sua no. Ces nyob rau hauv Ntxoov Kuab nkawd lub zos muaj thaj tsam li 40 tawm lub qhov muag tsev ntawd xwb, kuj tsis coob pes tsawg thiab. Ces nyob los muaj ib hnub Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj uas yog Ntxoov Kuab txiv, nkawd txawm mus ntoj ncig ua si nyob rau puag tom ib lub zos hu hais tias zos Pob Tsuas Hma no. Ces nyob rau ntawm Ntxoov Kuab nkawd lub zos Roob Ntoo mus rau tom lub zos Pob Tsuas Hma ntawd, ces yuav mus li ob hnub ke mam li mus txog rau tom lub zos Pob Tsuas Hma tod. Ces hnub no yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd txawm ib leeg cab ib tug txiv nees mus dhau kiag rau tim nkawd ntug zos ntxeev rau sab roob nraud lawm. Ces nkawd mus mus yuav tsaus ntuj, ces nkawd mus txog rau ib nrab ke xwb, ces muaj ib tug dej ntws ntshiab si pem qaum kev los. Qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw uas zoo so thiab zoo pw kawg nkaus li. Ces hmo no nkawd ob txiv tub thiaj li tau so thiab pw nyob rau ntawm thaj chaw no. Ces tag kis kaj ntug txoog xwb nkawd ob txiv tub thiaj li sawv tsees rov qab los phov nees ntws mus txuas ntxiv lawm. Ces nkawd txawm mus mus ib tav su los tsis tau txog nyob rau tom lub zos Pob Tsuas Hma ntawd thiab. Ces nkawd txawm mus mus txog ntawm ib ncua kev muaj ntsis ua hav tauj thiab hav nqeeb thiab do tsawv xwb, ces nkawd txawm pom plaub tsib tug txiv neej dhia pem qaum kev los txawb ntua rau hauv kev tav kiag nkawd kev, yog tib cov hnav khaub ncaws dub nciab npaug ntsej muag zoo zoo lawm. Ces nkawd yeej tsis paub hais tias yog leej twg thiab. Ces thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais kiag hais tias, nej yog leej twg ua li cas nej ho los tav wb kev zoo li no? Ces thaum no plaub tsib tug txiv neej ntawd ib tug thiaj li teb kiag hais tias, ntu kev ntawm no yog leej twg tuaj dhau ncua kev ntawm no tsis them se rau peb thiab yog leej twg muaj nyiaj ces kav tsij them rau peb thiab muab rau peb, yog hais tias tsis muab rau peb ces caj dab kawg tu thiab kawg tuag xwb. Ces thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais tias, yog leej twg kom nej tuaj zov ncua kev ntawm no es tsis pub tib neeg tuaj dhau ncua kev ntawm no no? Ces thaum no plaub tsib tug ntawd ib tug thiaj li teb hais tias, peb tsis nrog nej ob nyuag ntsej muag ntawm ko tham ntau lawm. Yog nej muaj nyiaj ces kav tsij them nyiaj los rau peb xwb, yog tsis them nyiaj thiab tsis muaj nyiaj los rau peb ces nej kawg tuag thiab caj dab kawg tu nyob rau ntawm thaj chaw no xwb. Ces thaum no plaub tsib tug txiv neej uas hnav tib cov khaub ncaws dub nciab ntawd thiaj li thau ntaj zaum zaws zam zis los rau ntawm yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd. Ces thaum no yawg Vam Tooj thiaj li hais rau Ntxoov Kuab hais tias, me tub, cov neeg ntawm no tsis yog neeg zoo, kav tsij thau ntaj los nrog nkawd sib tawm tsam tam sim no kom muaj yeej muaj swb ntag es nkawd thiaj li tso wb mus xwb los. Ces thaum no yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd thiaj li thau kiag tau nkawd ob raj ntaj los yog ob raj ntaj ntse ntsuav hnia dawb paug xwb. Ces lub sij hawm thaum no plaub tsib leej ntawd zam zis tau los, ces yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd thiaj li zam zis tom no ya plho mus nrog plaub tsib leej tib neeg ntawd sib tawm tsam nyob rau ntawm thaj chaw ntawd mas muaj ceem tsis muaj ceem xa ua nws ntaj mas nrov nrib nreeb tawm txim liaj vog xwb. Ces nkawd sib tawm tsam li ntawd mus li ib nyuag pliag xwb, muaj ib tug yawg neeg phem ntawd ya loo tod tuaj, xuas ntaj tsuav tib taig tuaj rau ntawm yawg Vam Tooj. Yawg Vam Tooj tuaj tom no ya loo mus txiav tib taig ua nws tus yawg ntawd rab ntaj tu nrho poob nrov nkheeb kheeb rau hauv av. Yawg Vam Tooj xuas ntaj nkaug tib teb tshaj plaws, ib tug yawg neeg phem uas rab ntaj tuv ntawd ua nws tshab plaws. Yawg Vam Tooj rho kiag yawg Vam Tooj rab ntaj ua nws ntshav tsuag lawm, ces tus yawg neeg phem ntawd cia li tuag kiag nyob rau ntawd lawm. Ces nyob rau ntawm Ntxoov Kuab muaj ib tug yawg neeg phem ya loo tod tuaj xuas ntaj nkaug tib taig tuaj rau ntawm Ntxoov Kuab. Lub sij hawm no Ntxoov Kuab tuaj tom no nqus zog Ntxoov Kuab lub nrig ntaus tib taig ua nws tus yawg ntawd ces nrig npau ntsos li tsib daj deb rau tom ntej, sawv tsees ntuav kiag tau ib khawv ntshav tag nrho. Tus yawg neeg phem ntawd rov qab ya loo xuas ntaj txiav tib taig raug kiag rau Ntxoov Kuab hauv siab ua nws tshau ntuag tag nrho, ua nws tawm txim liab vog xwb. Ces thaum no Ntxoov Kuab thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus tib taig ua nws tus yawg ntawd pob kub tawg rhe hlwb txawv txawv. Ces thaum no tshuav li peb leej nkaus lawm xwb, ces muaj ob leeg ntawd ya loo tod tuaj txiav ntaj los mus tib taig thooj txhij rau ntawm yawg Vam Tooj. Yawg Vam Tooj tuaj tom no nqus zog nws lub nrig ntaus tib taig ua nws ib tug ntawd ces nrig npau ntsos li tsib daj deb rau tom ntej. Yawg Vam Tooj thiaj li ya loo tom no xuas ntaj txiav tib taig ua nws ib tug ntawd, ua nws sab tes tuav ntaj ces tu nrho poob nrov poog rau hauv av, quaj ntsaj luas rau hauv av. Yawg Vam Tooj ya plho mus txog ntua, xuas ntaj nkaug ntawm hauv siab tib taig mus tshab plaws rau hauv av. Yawg Vam Tooj rho kiag yawg Vam Tooj rab ntaj ua nws ntshav tsuag lawm. Tus yawg ntawd ob tuam tuag kiag zooj nyoos rau ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum no ib tug yawg neeg phem nyob rau sab tod thau kiag hauv hnab ris los tau tib thooj quav ciab dub nciab luaj nkaus li ntiv tes xoo ntawd, muaj txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho tib yuj tuaj rau ntawm Ntxoov Kuab, ua li cas cig nplaim liab ploog ya nrov fwj tuaj rau ntawm Ntxoov Kuab. Ntxoov Kuab tuaj tom no nqus zog nws lub nrig ntaus tib taig ua nws lub qe ciab cig liab ploog ntawd ces tawg txawm lug tam sim ntawd. Ces lub sij hawm thaum no tus yawg neeg phem ntawd thau kiag tau ib tug moj zeej nqeeb hauv hnab ris los, luaj nkaus li ntiv taw xoo, ntev nkaus li ob dos ntag, coj los txheev khawv koob tsuag tsuag tshuab kiag ib pas tag nrho pov rhees rau hauv av yees ntshis tau tib tug txiv neej loj loj siab siab, coj rawv tib yav qw pos mas ntsev ntsuav, dhia tib plhaws xuas tus qw pos ntawd ntaus tib taig Ntxoov Kuab ua nws Ntxoov Kuab ces ya plho li 10 dag deb ntuav ntshav dhev tam sim ntawd. Ntxoov Kuab sawv tsees los txog ntua, Ntxoov Kuab txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho tib plhaws rau Ntxoov Kuab rab ntaj ua nws ntuj mas tsaus dub nciab tam sim ntawd nag los kaum sis lawm ntag. Ces thaum no yawg Vam Tooj ya loo tom no xuas ntaj txiav tib taig tus yawg uas yawg Vam Tooj xuas nrig ntaus ntawd ces caj dab tu nrho, ntshav ces txhuav ntsos tuag kiag rau ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum no yawg Vam Tooj ya loo mus nrog tus yawg uas txheev khawv koob yeeg tau tus moj zeej nqeeb ntawd sib tawm tsam mas muaj ceem tsis muaj ceem, xa ua nws tej nplooj nqeeb nplooj tauj ntawd mas ya ntsuab vog rau qhov ub qhov no xwb ntag. Ces nkawd sib tawm tsam los mus ib nyuag pliag xwb tsis muaj leej twg yeej leej twg swb li ntag, yeej sib nrawg nroos xwb ntag. Ces thaum no Ntxoov Kuab nrog tus yawg uas moj zeej nqeeb ntawd sib tawm tsam mas muaj ceem tsis muaj ceem, xa ua nws Ntxoov Kuab tej ntsej muag tes taw mas tau ntshav liab vog xwb ntag. Ces thaum no tus moj zeej nqeeb ntawd tsa kiag nws tus qw pos nplawm tib taig ua nws Ntxoov Kuab ya li tsib dag deb nrig npaug ntsos, sawv tsees los ntuav kiag tau ib khawv ntshav tag nrho. Ces lub sij hawm thaum no ces nag los hlob heev li, ntuj tsaus dub nciab, xob ces nthe nrau ntig ntwg xwb. Ces lub sij hawm no Ntxoov Kuab mam li tsa kiag Ntxoov Kuab rab ntaj twv xob ntag. Tib pliag pom xob tib nroo tib nroo ciaj nrau rhev saum ntuj los tua tib taig rau ntawm Ntxoov Kuab rab ntaj ua nws cig nplaim dawb paug. Tam sim ntawd Ntxoov Kuab tsa kiag Ntxoov Kuab rab ntaj txiav tib taib rau tus moj zeej nqeeb ntawd, ua nws lub sij hawm ntawd xob tua nrov rhev ua nws tus moj zeej nqeeb ntawd ces kub hnyiab nrov plij plej tag nrho. Ces xa ua nws tus yawg uas nrog yawg Vam Tooj sib tawm tsam ntawd ces ntuav kiag tau ib khaws ntshav dub nciab, ua nws tus yawg ntawd lub zog ntaug nphaws. Lub sij hawm thaum no yawg Vam Tooj ntsia zoj zoo hwv tsam lawm, yawg Vam Tooj teb ncaws ua nws tus yawg ntawd ces nrig npau ntsos li tsib daj deb rau tom ntej. Yawg Vam Tooj tuaj tom no teb plaws ya plho tom no txiav tib taib ua nws tus yawg ntawd ib sab tes tu nrho, xuas ntaj txiav tib taib ua nws caj dab tu nrho, ntshav ces ntxhuav ntsos hauv caj dab tuaj. Ces tus yawg ntawd txoj sia cia li tu nrho lawm. Ces ib pliag lub ntuj mam li pib tshav, nag txawm cia li tu lawm, ces nkawd ob me txiv tub thiaj li sawv kev tsees mus txuas ntxiv rau tom ntej lawm. Ces thaum lub sij hawm nkawd ob me txiv tub mus txog ntua rau tom ntug zos Pob Tsuas Hma, ces twb tas li lub caij 4 moos ntau yuav mus rau 5 moos ntawd lawm. Ces nkawd mam li ntsia kiag mus rau pem nqaj roob no ua li cas muaj ib lub pob tsuas loj loj thiab siab txij nkaus li 900 los yog 1000 tawm neeg ntawd. Yog ib lub pob tsuas uas muaj muab hma tas zog, ces nkawd thiaj li muab hu hais tias lub zos Pob Tsuas Hma no. Thaum lub sij hawm no Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd thiaj li caij kiag nkawd ob tug txiv nees nplawm ntws mus rau hauv zos Pob Tsuas Hma hauv lawm. Ces ib pliag nkawd txawm los mus txog ntua rau ntawm plawv zos Pob Tsuas Hma. Ces cov tib neeg nyob rau hauv no ces tawm nplawg ntias tuaj ntsia yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd. Ces thaum no Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd mam li ntsia cov tib neeg no ib tug dhau mus rau ib tug. Yawg Vam Tooj mam li ntsia thiab xam mus pom kiag ib tug txiv neej ntoo rawv tib lub kaus mom lev hnav rawv tib cev khaub ncaws Hmoob. Tus yawg ntawm no zoo li yawg Vam Tooj twb yuav paub, ces yawg Vam Tooj mam li ua tib zoo ntsia no ua li cas ho yog tus yawg Tuam Mas uas tau khiav hauv yawg Vam Tooj nkawd lub zos Roob Ntoo mus tau tsib lub xyoos lawm. Yawg Vam Tooj kuj xav hais tias tus yawg Tuam Mas ntawm no khiav mus raws neej raws tsav lawm no, ua li cas ho khiav los nyob rau hauv lub zos Pob Tsuas Hma hauv no xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Vam Tooj mam li taug kev ceev nrooj tom no los mus txog ntua rau ntawm yawg Tuam Mas ib sab, hais kiag rau yawg Tuam Mas hais tias, Tus kwv tij Tuam Mas, kuv xav hais tias koj khiav mus tau tsib lub xyoos no lawm es koj khiav mus raws neej raws tsav lawm no, ua li cas koj khiav los nyob rau hauv lub zos no lawm xwb? Es ua li cas koj tsis nrog peb nyob koom ua ib zej ib zog nyob rau tom zos Roob Ntoo? Ces thaum no yawg Tuam Mas txawm teb kiag rau Vam Tooj hais tias, Twb yog nyob rau tom zos Roob Ntoo tsis muaj chaw zoo khwv noj khwv haus ua noj ua haus, es kuv thiaj li tsiv teb tsaws chaw los nyob rau hauv zos Pob Tsuas Hma hauv no lawm xwb. Ces thaum no yawg Vam Tooj poob siab nthav xav zoj rau hauv siab hais tias, Ua li cas tus yawg Tuam Mas no ho hais li ntawd ne? Nyob rau tom zos Roob Ntoo yog ib lub zos uas ua nplej pob kws zoo kawg nkaus li na, ua li cas tus yawg Tuam Mas no ho hais li ntawd ne? Ces yawg Vam Tooj kuj tsis hais li cas ntxiv lawm, ces yawg Vam Tooj cia li taug kev rov qab los mus rau tom Ntxoov Kuab lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Vam Tooj mam li nug kiag rau ib tug kwv tij nyob rau hauv lub zos Pob Tsuas Hma no hais tias, Nej tus thawj tswv zos lub tsev nyob rau qhov twg? Ces tus kwv tij ntawd thiaj txawm qhia kiag rau yawg Vam Tooj nkawd hais tias, Peb tus thawj tswv zos lub tsev nyob rau puag tom ntug zos tod. Ces lub sij hawm thaum no yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd ob leeg thiaj li ceev nrooj los mus dhau kiag cov tib neeg uas coob coob ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li nraj nraim los mus rau tom tus thawj tswv zos tsev lawm. Ces tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos Pob Tsuas Hma no lub npe hu tias Yawg Kawm no. Ces hnub no Yawg Kawm kuj tsis mus dab tsi thiab, Yawg Kawm kuj nyob rau hauv tsev xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd txawm caij kiag nkawd ob tug txiv nees quaj heev lawg los nres kiag rau ntawm Yawg Kawm qab tsib taug. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Yawg Kawm txawm tawm plaws hauv tsev tuaj txog ntua. Ces Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd ob leeg thiaj li nqis plhuav nees los txog ntua rau hauv av no. Ces yawg Vam Tooj mam li nug kiag rau Yawg Kawm hais tias, Koj puas yog tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no, es koj lub npe hu li cas? Ces thaum no yawg Kawm mam li teb kiag rau yawg Vam Tooj hais tias, kuv yog tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no kawg, kuv lub npe hu hais tias Kawm no, es nej yuav mus dab tsi, ua li cas nej ho ntoo kaus mom li tib si thiab es rawv ntaj, es nej yuav mus lawm qhov twg? Ces thaum no yawg Vam Tooj mam li teb kiag rau yawg Kawm hais tias, twb yog wb tuaj ntoj ncig ua si thiab mus kev deb xwb, es hnub no wb ob txiv tub tuaj txog nyob rau hauv nej zos no tso wb ntuj lawm, es wb xav los thov koj tsev so ib hmos tso, tag kis kaj ntug wb mam li rov qab mus no, es koj xav li cas? Ces thaum no tus tswv zos Kawm los yog hais tias yawg Kawm ntawd mam li teb kiag rau Vam Tooj hais tias, tsis ua li cas mas ob tug phooj ywg, yog hais tias nej ob leeg tuaj txog nyob rau peb zos no, es tsaus nej ntuj lawm los so nyob rau hauv kuv tsev yeej tau kawg mas, kuv yeej zoo siab txais tos nej ob leeg, es los so nyob rau hauv kuv tsev, es tag kis kaj ntug nej yuav mus los mam li mus mas. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Kawm txawm ua ntej loo rau hauv tsev lawm. Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd ob leeg mam li lawb liag tus tswv zos Kawm mus txog ntua rau hauv tus tswv zos Kawm lub tsev. Ces tus tswv zos Kawm kuj mus nrhiav tau ob lub tog los rau Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd zaum. Ces ib pliag nkawd noj hmo tag nrho xwb, ces Ntxoov Kuab thiab yawg Vam Tooj nkawd txawm mus nce chaw pw nyob rau tim yawg Kawm nkawd lub txaj qhua lawm. Ces nkawd pw ib nyuag pliag ces yawg Vam Tooj thiab yawg Kawm nkawd paj niam txiv tub ces txawm tsaug zog tag nrho lawm. Tshuav Ntxoov Kuab ib leeg thiaj li tsis tau tsaug zog. Ces ib pliag zoj ntawd Ntxoov Kuab txawm hnov ib yam dab tsi ya nraud fwj tuaj. Ntxoov Kuab xav hais tias yog dab tsi no, ua li cas thooj txhij lub sij hawm thaum no xwb twb nrov nphaj saum tus tswv zos Kawm lub qhov muag tsev, ua nws txias mas ya liaj vog tag nrho poob nrov pauj rau hauv tus tswv zos Kawm lub tsev ntag. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li sawv tsees los tsij kiag tawg tsuag tsuag rau hauv qhov cub tshuab kiag tawg cig ntsaj thuav tam sim ntawd. Ntxoov Kuab thiaj li tawm kiag ib yav twv taws ntawd mus saib kiag no ua li cas yog tib tug nyuj ciab nti nti nyob rau hauv av lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li thau kiag tau ib lub txwm, yog txwm tooj no ntag. Ces Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho ntes kiag tus nyuj ciab uas ya tuaj ntawd kaw nkaus rau hauv Ntxoov Kuab lub txwm tooj lawm. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li tig loo rov qab los rau tim qhov cub no, muab kiag yav twv taws uas Ntxoov Kuab nqa mus ntawd hlib tsuag tsuag hauv lub qhov cub to kiag ob lub ncaig los tso kiag rau hauv Ntxoov Kuab xib teg. Ntxoov Kuab muab txheev kiag ob zaj khawv koob tag nrho tshuab kiag peb pas tag nrho xwb, Ntxoov Kuab thiaj li tso kiag ob lub ncaig ntawd ya nrov fwj mus nkag nplho tim tus yawg Kawm nkawd lub qhov muag tsev mus lawm. Ces Ntxoov Kuab kuj nyob nyob ntawd ib nyuag pliag kuj ntsiag to kuj tsis hnov ib yam dab tsi ua suab sab dab tsi nrov lawm thiab. Ces Ntxoov Kuab thiaj li mus nce kiag chaw pw nyob rau tim txaj qhua los yog nyob rau tim yawg Vam Tooj lawm. Ces hmo ntawd Ntxoov Kuab nkawd kuj pw ib hmos kuj ntsiag to lawm kuj tsis hnov ib yam dab tsi ya tuaj li lawm thiab. Ces nyob rau tag kis qaib nyuam qhuav qua thawj tsig xwb Ntxoov Kuab twb sawv tsees los tawm plaws rau nraum zoov. Ces Ntxoov Kuab yeej paub rau hauv Ntxoov Kuab siab lawm hais tias tus yawg nag hmo uas tso tus nyuj ciab tuaj ntawd ces yeej tsis tau ua li cas. Yog nws paub hais tias muaj neeg tseem ceeb los yog tshaj lij ntes tau nws tus nyuj ciab lawm, ces nws thiaj li tsis tso tuaj ntxiv lawm xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Ntxoov Kuab thiaj li thau kiag hauv Ntxoov Kuab lub hnab to kiag peb txoj ntaub liab los txog ntua. Ntxoov Kuab khaws nkaus tau ib tug pas nyob rau sab nram ntej nrad los txog ntua muab lov nthov ua ob yas ntev nkaus li ib do ntau ntawd. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag Ntxoov Kuab peb zaj khawv koob tag nrho tshuab kiag rau peb txoj ntaub liab ntawd tag nrho xwb. Ntxoov Kuab thiaj li muab kiag peb txoj ntaub liab ntawd los khi kiag ob tug pas no los ua ib ntxaig. Ntxoov Kuab thiaj li taug kev mus rau pob tom txoj ncauj kev uas tuaj nyob rau ntawm tus tswv zos Kawm lub tsev no. Ntxoov Kuab mus txog ntua rau tom txoj ncauj kev tod, Ntxoov Kuab thiaj li muab kiag ob tug pas ntawd mus txhos kiag nyob rau tom txoj ncauj kev uas tuaj nyob rau ntawm tus tswv zos Kawm lub tsev no. Ces Ntxoov Kuab thiaj li tig loo rov qab los mus rau tom ntej li tsib dag deb rau tom no. Ntxoov Kuab thiaj li zaum qhaib tes qhaib taw los yog lus Nplog hu hais tias zaum xa mas thib ntawd ntag. Ces Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag Ntxoov Kuab ib zaj khawv koob rho kiag Ntxoov Kuab tus ntsuj tawm plaws hauv Ntxoov Kuab lub cev mus ntoj ncig saib seb tus tswv uas tso tus nyuj ciab tuaj ntawm no yog leej twg no. Ces Ntxoov Kuab kuj mus ntoj ncig mus txog ntua rau pob tom ntug zos, muaj ib lub tsev kuj tsis loj pes tsawg tab sis ho tsis me pes tsawg thiab. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Ntxoov Kuab thiaj li nraj nraim los rau ntawm lub tsev no ntawm qab tsib taug ntag. Ntxoov Kuab thiaj li xauj kiag rau hauv tsev no ua li cas muaj ib lub thaj khawv koob mas tawm ib cov tswm ciab ncig tag nrho lub thaj khawv koob ntawd. Lub thaj khawv koob ntawd mas yog ib lub thaj khawv koob uas loj heev li thiab. Tab sis Ntxoov Kuab kuj tsis ntshai lub thaj khawv koob no pes tsawg. Ntxoov Kuab muab ntsia lawm tus neeg teev thiab tiav lub thaj khawv koob ntawm no yeej tsis muaj txuj ci tshaj li pes tsawg thiab cov khawv koob ntawm no tsis muaj zog pes tsawg thiab. Ces Ntxoov Kuab kuj tsis ntshai lub thaj khawv koob ntawm no pes tsawg. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Ntxoov Kuab txawm mus xauj xauj ntawm cov nyuag qhov nruab ntawd mus rau pem hauv tsev, ua li cas ib pliag ntawd txawm pom ib tug txiv neej tawm plaws pem hauv ib lub txaj los txog ntua rau ntawm lub thaj khawv koob ntawd. Yog ib tug txiv neej ntoo rawv ib lub kaus mom lev nyob rau saum taub hau thiab hnav rawv ib cev khaub ncaws Hmoob. Ntxoov Kuab zoo li tus neeg ntawd Ntxoov Kuab twb yuav paub, Ntxoov Kuab mam li ua tib zoo ntsia ib nyuag pliag no, ua li cas ho yog tus yawg Tuam Mas ntawd xwb. Ces thaum no Ntxoov Kuab mam li paub hais tias tus yawg uas tso tus nyuj ciab tuaj ntawd ces yog tus yawg Tuam Mas no xwb ntag. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li rov qab loo los mus rau pob tom Ntxoov Kuab lub cev. Ces Ntxoov Kuab mam li tsim dheev los txog ntua, Ntxoov Kuab mam li txheev kiag Ntxoov Kuab ib zaj khawv koob tag nrho muab Ntxoov Kuab sab tes yoj pem yoj nrad tib pliag, ces ob tug tau pas uas khi peb txoj ntaub liab ntawd ces cig nplaim liab ploog ya nyob rau saum ib ntas. Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag Ntxoov Kuab ib zaj khawv koob tag nrho sawv tsees tom no, dhia mus npuaj tib taig ua nws ob tug pas thiab peb txoj ntaub liab uas cig nplaim liab ploog ntawd ces ya nrov fwj mus lawm. Ces thaum no Ntxoov Kuab thiaj li rhais ruam lawv qab mus txog ntua rau pob tom ntug zos uas tus yawg Tuam Mas no lub tsev, mas pom ob tug pas thiab peb txoj ntaub liab uas cig nplaim liab ploog uas Ntxoov Kuab tau muab ntaus ya tuaj ntawd mas ncig heev tsis heev yawg Tuam Mas lub tsev mas ua nws yawg Tuam Mas tsis zoo nyob tag nrho. Yawg Tuam Mas tawm plaws hauv tsev tuaj nqa rawv tib tais dej tuaj com ob tug pas thiab peb txoj ntaub liab uas cig nplaim liab ploog ntawd tsuag rau ub rau no, los ob tug pas thiab peb txoj ntaub liab ntawd mas yeej tsis tuag li. Xa tej taib tej taib ua nws yawg Tuam Mas mas pov rhawv rhees xwb ntag. Ces lub sij hawm thaum no yawg Tuam Mas thiaj li txheev kiag yawg Tuam Mas ib zaj khawv koob tag nrho npuav nkaus ib pas dej tsuag tib taig ua nws ob tug tog pas thiab peb txoj ntaub liab uas cig nplaim liab ploog ntawd ces kub nrov txeg tag nrho qhuav nkaus cov dej ntawd xwb. Ces ob tug tog pas thiab peb txoj ntaub liab uas cig nplaim liab ploog ntawd ces rov qab ya nrov fwj ya tuaj xa tib taig ua nws yawg Tuam Mas ces pov rhawv rhees rau tom ntej no xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no yawg Tuam Mas sawv tsees los thau kiag hauv yawg Tuam Mas hnab tsho los tau teb tug yog nyuj tooj no ntag. Tus yawg Tuam Mas no txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho tso kiag tus nyuj tooj ntawd ya nrov fwj mus nrau tib taig ob tug tog pas thiab peb txoj ntaub liab ntawd ces pov rhees rau tom ntej ya loo rov qab tuaj. Yawg Tuam Mas tus nyuj tooj nrau tib taig ua nws peb txoj ntaub liab thiab ob tug tog pas ntawd ces rov qab pov rhees rau tom ntej tod. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum no Ntxoov Kuab nyob rau sab tim no ntsia nws ob tug tog pas thiab peb txoj ntaub liab ntawd tawm tsam tsis yeej tus yawg Tuam Mas ntawd tus nyuj tooj lawm. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li khaws nkaus tau ob lub pob zeb los nyem rau hauv xib teg, Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag peb zaj khawv koob tag nrho, tshuab kiag peb pas tag nrho rau ob lub pob zeb ntawd. Ces Ntxoov Kuab thiaj li qhib kiag Ntxoov Kuab lub xib teg ua nws ob lub pob zeb ntawd ces cig nplaim liab ploog npaum nkaus li yus muab hlawv hauv qhov cub xwb ntag. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li tso kiag ob lub pob zeb ntawd ya nrov fwj mus nrog ob tug toj pas thiab peb txoj ntaub liab ntawd. Tawm tsam nrog yawg Tuam Mas tus nyuj tooj mas muaj ceem tsis muaj ceem, xa ua nws nrov nphij nphaj txim mas ya liab vog xwb. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li nyob tim no saib saib mus li ib nyuag pliag, ces yawg Tuam Mas tus nyuj tooj tawm tsam tsis yeej peb txoj ntaub liab thiab ob tug toj pas thiab ob lub pob zeb ntawd lawm. Ces ob txoj ntaub liab thiaj ya loo mus khi nkaus rau tus nyuj tooj tus kub, ho ob tug toj pas ntawd thiaj li ya loo mus nplawm tib taig tus nyuj tooj ntawd duav ua nws tus nyuj tooj ces ntog nreem rau hauv av. Ces ob lub pob zeb thiaj li ya loo mus xa tib taig ua nws tus nyuj tooj thob ncho rau tom ntej, yees ntshis rov qab los yog ib tug me nyuam nyuj tooj me me lawm. Ces lub sij hawm thaum no ua nws yawg Tuam Mas ces ntuav ntshav dhev tam sim ntawd. Ces lub sij hawm thaum no yawg Tuam Mas ya loo mus rau hauv tsev nqa kiag nws rab ntaj ya loo tawm plaws hauv tsev tuaj txiav tib taig ua nws ob tug toj pas thiab peb txoj ntaub liab ntawd ces tu poob nrov pij pauj rau hauv av tag nrho, tshuav li ob lub qe zeb ntawd lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum no yawg Tuam Mas nqus zog nws lub nrig, ces ob lub pob zeb ntawd ya loo tod tuaj, yawg Tuam Mas ntaus tib taig ua nws ob lub pob zeb ntawd ces tawg txawm lug tag nrho. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab nyob rau sab tim no ua nws Ntxoov Kuab ces ntuav kiag tau ib khawv ntshav tag nrho. Ntxoov Kuab thiaj li rho kiag Ntxoov Kuab rab ntaj ya loo tim no teb plhaws mus txawb ntua rau ntawm yawg Tuam Mas hauv ntej. Ces yawg Tuam Mas thiaj li hais kiag rau Ntxoov Kuab hais tias, koj tus ntawm ko yog leej twg, ua li cas koj yuav muaj peev xwm ua luaj li? Ces thaum no Ntxoov Kuab mam li teb kiag rau yawg Tuam Mas hais tias, kuv ces txawm yog Ntxoov Kuab ntag, ua li cas koj tus yawg Tuam Mas ntawm ko yuav siab phem thiab siab lim hiam ua luaj li? Kuv txiv wb tuaj ntoj ncig saib zej saib zos ua si xwb, ua li cas wb twb tsis tau nrog koj noj nqaij daig dab hauv cawm daig nrus, ua li cas koj tus nyuag ntsej muag ntawm ko thiaj li xav tua kuv txiv wb ob leeg? Ces thaum no yawg Tuam Mas txawm teb kiag rau Ntxoov Kuab hais tias, peb yeej tsis tau noj nqaij daig dab hauv cawm daig nrus tiag, tab sis yog nej ob nyuag ntsej muag ntawm ko tuaj txog nyob rau hauv peb zos no ces yog nej tuaj nrhiav chaw tuag xwb, nej thiaj li tuaj txog nyob rau hauv no. Ces thaum no Ntxoov Kuab chim siab ceev ceev tam sim ntawd thau kiag Ntxoov Kuab rab ntaj hauv lub hnab ntaj los txog ntua yog teb rab ntaj hniav ntsev ntsuav dawb paug xwb. Lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li txheev kiag Ntxoov Kuab ib zaj khawv koob tag nrho tib plhws nram tus ko ntaj ntaus plaws rau pem tus hauv ntaj ua nws rab ntaj ces cig nplaim taws daj rhuv tam sim ntawd ya loo nram no mus txiav tib taig ua nws yawg Tuam Mas hauv siab ces tsho ntuag tag nrho tawm txim liab vog xwb ntag. Lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li poob los txawb ntua rau hauv av, ces yawg Tuam Mas thim thoob ncho los rau pem ntej zog, yawg Tuam Mas ya loo pem xuas ntaj tsuav tib taig tuaj rau ntawm Ntxoov Kuab. Lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab nyob rau nram no nqus zog nws lub nrig ntaus tib taig ua nws yawg Tuam Mas ces pov rhees nrig npaug ntsos rau pem ntej no. Lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab ya loo nrad los xuas ntaj nkaus tib taig yawg Tuam Mas hauv siab no, yawg Tuam Mas thiaj li tib ntiab ua nws yawg Tuam Mas lub cev ces dov toj kiag mus rau tom ntej. Ntxoov Kuab nkaus tib taig hauv av ua nws Ntxoov Kuab rab ntaj ploj tag nrho li ob do rau hauv av. Ces thaum no yawg Tuam Mas sawv tsees los ncaws tib taig ua nws Ntxoov Kuab ces pov rhees nrig npaug ntsos rau tom ntej no. Ntxoov Kuab sawv tsees los ntuav kiag tau ib khawv ntshav tag nrho. Ntxoov Kuab xav zoj rau hauv siab hais tias, ua li cas tus yawg Tuam Mas no yuav mus heev ua luaj li. Ntxoov Kuab thau kiag hauv Ntxoov Kuab lub hnab tau kiag ob yav tooj daj ntev nkaus li ib tug ntiv tes ntawd, coj los txheev khawv koob tsuaj tsuag tag nrho tso ya nrov fwj mus nrog yawg Tuam Mas sib tawm tsam mas heev tsis heev li. Ob yav tooj daj ntawd ya loo tod tuaj, yawg Tuam Mas rho kiag yawg Tuam Mas rab ntaj ya loo tom no mus txiav tib taig ua nws ob yav tooj daj ntawd thiab yawg Tuam Mas rab ntaj los mus sib tim thiab sib raug mas tawm txim liab vog nrov nphaj xwb. Ces lub sij hawm thaum no yawg Tuam Mas poob los txawb ntua rau hauv av, ob yav tooj daj ntawd rov qab ya loo tod tuaj xa tib tag rau yawg Tuam Mas hauv siab uas nws yawg Tuam Mas nrig npau ntsos sawv tsees los ntuav kiag tau ib khaws ntshav tag nrho, ob yav tooj daj ntawd rov qab ya loo nrov fwj tuaj. Yawg Tuam Mas nqus zog nws lub nrig khawv koob ntaus tswm tib tag ua nws ob yav tooj daj ntawd pov rhees rau hauv av. Thooj txhij lub sij hawm thaum no yawg Tuam Mas thau kiag hauv yawg Tuam Mas hnab tsho los tau peb lub quav ciab los txog ntua, txheev khawv koob tsuag tsuag tso kiag peb lub quav ciab ntawd ya nrov fwj mus nrog Ntxoov Kuab ob yav tooj daj ntawd sib tawm tsam mas muaj ceem tsis muaj ceem xa ua nws nrov nphij nphaj txim mas ya liab ploog xwb. Tib pliag zoj Ntxoov Kuab ob yav tooj daj ntawd ya nrov fwj tom no mus xa tib tag ua nws peb lub qe ciab uas yog yawg Tuam Mas peb lub qe ciab ntawd ces poob nrov pauj rau hauv av, yees ntshis los tau peb tug txiv tsov dub ua ko tw tuag yoog ya loo tod tuaj. Ntxoov Kuab ob yav tooj daj poob nrov pauj rau hauv av, yees ntshis tau ob tug txiv tsov daj ua ko tw tuag yoog ya loo tom no mus nrog yawg Tuam Mas peb tug txiv tsov dub uas yog peb lub qe ciaj yeeg los ntawd sib tawm tsam mas muaj ceem tsis muaj ceem xa ua nws tej nplooj xyoob nplooj ntoo nyob ze ib thaj tsam ntawm yawg Tuam Mas tsev ntawd mas ya txij nquj xwb, ho tej ntsuag xyoob ntsuag ntoo uas nyob ze ib cheeb tsam ntawd ces tu ntsoog mos nyoos tag nrho. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab nyob rau tom no txheev kiag nws ib zaj khawv koob tag nrho ua nws nag los kom sim ntuj dub nciab xob ces nthe nrov ntig ntwg. Tam sim ntawd Ntxoov Kuab thiaj li tsa loo Ntxoov Kuab rab ntaj mus rau saum ntuj txheev kiag ob peb zaj khawv koob tag nrho. Ntxoov Kuab thiaj li txiav tib tag los mus rau hauv av ua nws thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd ces xob cia li tua tib tag ua nws peb tug txiv tsov dub uas yog peb lub qe ciaj yees los ntawd ces cia li yaj ntshis tam sim ntawd ua nws tsw kub hnyiab ntxiag. Tam sim ntawd ua nws yawg Tuam Mas ces pov rhees rau tom ntej nrig npau ntsos ntuav ntshav dhev ob tuam sawv tsis tau lawm. Ces thooj txhij lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li ya loo tom no mus xuas ntaj nkaug tib tag tshab plaws yawg Tuam Mas hauv siab. Ntxoov Kuab thiaj li rho kiag Ntxoov Kuab rab ntaj ua nws yawg Tuam Mas ces ntshav tsuag lawm. Tam sim ntawd Ntxoov Kuab thiaj li teb tsaug taw ua nws yawg Tuam Mas ces nrig npau ntsos rau sab nrad tuag zooj nyoos rau sab nrad lawm. Ces lub sij hawm thaum no Ntxoov Kuab thiaj li rov qab los mus rau tom tus tswv zos kawm lub tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm Ntxoov Kuab mus txog ntua rau tom tus tswv zos kawm lub tsev, ces twb pom kev txoog lawm. Ces Ntxoov Kuab thiaj li nraj nraim los nce kiag chaw pw. Ib chim tas li lub caij 7 moos ntau yuav mus rau 8 moos ntawd, ces yawg Kawm poj niam kuj sawv los ua tau tshais tiav log rau tiav log lawm. Ces yawg Kawm thiaj li mus tsa tsa Ntxoov Kuab sawv los noj tshais tag nrho. Ces yawg Vam Tooj thiaj li hais ua tsaug rau yawg Kawm tag nrho, ces yawg Vam Tooj thiab Ntxoov Kuab nkawd ob leeg thiaj li caij kiag nkawd ob tug txiv nees sam nees ntws mus dhau kiag ntawm lub zos Pob Tsuas Hma no mus rau tom ntej lawm. Ces yog li no zaj me dab neeg Ntxoov Kuab ntu ib ces kuv dab neeg Hmoob zoo tshaj no kuj muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Es npaj siab mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog. Es cia peb mam li mus sib ntsib dua rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, nyob zoo nej sawv daws.